kunali mmwenye wina yemwe anali ndi shopu yodziwika bwino lomwe ku Blantyre ya Mulimbi. Inali shopu ya bize ndipo anthu ankazagula malonda akewa mwaunyinji zedi. Koma mabize onsewa mwenyeyu anali ndi vuto limodzi pa bizinesi yake iyi yemwe ndi Louis Thomas. Louis tsiku ndi tsiku ankalowa mu shopu ya mwenyeyi akateno angofusafusa zinthu mitengo iye nkumapita osagula. After masiku awiri apangenso chimozimozi ndipo pakutha kwa nthawi mwenye uja anayamba kupyanazo mtima izizi. Ndipo tsiku lina mwaukali mwenye uja anati, kandala iwe sindikufuna uzibwera pano ukumandisokoneza malonda. Chiyambireni sunagulepo umangofunsa osazalowaso muno. Anyamata mtuluseni uyu. Ndipo Louis anaponyedwa panja asakuyembekezera. Masiku anadusa, Louis sanabwererenso ku shopu kuja. Ndipo kusabwerera kwa Louis mu shopu muja makastomaranso anayamba kuchepa. Munalibe anthu ogula olo ndi ofunsa omwe. Ndipo izi zinapereka mafunso ochuluka kwa mwenye uja. Kodi nchifukwa chani kungomulesa munthu uja kulowa mu shopu muno nayo bizinesi yanga nkuyimira pomwepo? Kodi munthu amene ujayo ndi ndani? Kodi ndi ngelo? Ndokhwima mafunso ochuluka mwenye mutu osagwira masiku nkumapita. Ndipo tsiku lina mwenye anatuma anyamata kuti amusake munthu ongofunsa mitengo ya zinthu uja. Ndipo anamuyang'ana konse komwe ankamuganizira koma sanapezeke. Ndipo anthu ena ati anamuona munthuyu mu shopu inanso ya mwenye akungofunsa zinthu mitengonso osagula. Ndipo atamupeza anamupempha kuti akakumane ndi mwenye woyamba uja. Anavomereza Louis kuteno. Atafika mwenye anafunsa, waitani bizinesi yanga chongo kuthamangisa iweyo? Makastomala onse nawo anasiya kubwera mu shopu yanga ino. Ndiwe ndani kwenikweni? Louis anamuyang'ana mwenye maso ni maso namwetulira nati, ine si ngelo, ine si wakuba. Ine ndinali munthu wamba chabe yemwe ndimangozafunsa mitengo mu shopu muno tsiku ndi tsiku kamba kuti anthu amandituma kuzafunsa. Kenako ndikakawauza mitengo iwo okha anthuwo ndi omwe amabwera kudzagula. Ine ndikungopeza kanga chepechabe pamwamba pikitipikiti ya anthu amene ajawo. Ndinali ineyo yemwe ndimakawauza mitengo iwo nkumabwera okha nkumazagula. Lero anthu aja akafuna zinthu kamba kuti inu munandilesa kufika munomo ndikumakafunsano kwina ndipo eni kugulawo akumakagulano kumenekoko ndakafunsako. Mwenye mutu unanunkha usi osamvesesa zomwe wamva kalezo. Ndipo anagwada pansi ndikumupempha Louis nati, chonde uzibwera kuzafunsa china chilichonse mu shopu muno nthawi ina iliyonse yomwe ungafune kena kalikonse. Koma Louis anati ndi too late kamba kuti pano wapanga kale ubale ndi mwenye wina yemwe alibe nazo vuto zomangofunsazo. Mwenye uja anasowa chochita poti shopu yake inachoka pokhala bize nkumakhalira kumayenda bawo zonsezi kamba kodana ndi munthu yemwe amamuonekera zoti ndi osauka opanda pake ongofunsa chabe mu shopu mwake. Ndipo phunziro langa mu nkhani iyi ku psychology imatchedwa secondary gain, pomwe anthu amakuthandiza mwachinsisi iweyo usakudziwa. Tilipo ambiri lero omwe timangoona pamwambamwamba pa dzikoli zikamatiyendera timaona ngati zikutiyendera kamba ka nzeru zathu kapena kuthekera kwathu osaziwa zoti aliyense kuti zimuthekere ndithudi pali wina wake pamene popo yemwe akuthandiza moonekera kapena mosaonekera. Phunzirani kulemekeza wina aliyense, mwana okalamba osauka ozelezeka osaphunzira osaoneka bwino kamba kuti ndithudi kudzera mwa amene wawa ndi momwenso nthawi zambiri midaliso ya Mulungu imadzera. Kukuthekerani zikukuthekeraniko ndithudi ndi msonkhe wa anthu osaziwika omwe akumakuthandizirani inuyo. Ena anu mabizinesi anu kuti anthu agule amagudwa kamba kama agent omwewa omwe alibe kena kalikonse koma akungokulumikizisani ndi customers inu nkumakuyenderani iwo nkumapeza kanga chepechabe. Phunzirani kulemekeza wina aliyense poti kochokera mdaliso sikudziwika atha kukhala omwewa osauka omwe akukubwereserani inuyo mdaliso ndikumakuyenderani. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.